kakabsat ko, adalin tayo nalaing, kadagiti kay papanan, nagiti sorsorat, kailangan nga dawatin tayo, iti Diyos Ama, ang nakabalin, iti so amin, digitoy, akay papanan, digitoy asasao. Gapo, tinasaya at panagpamati, saan kat nga gapulaeng, iti religion. Tasyak kabsat, may sakmet, a katoliko. Ngem gapo tinak panagsuksukimat, adu, digiti, haan, amay tutok, iti pamati. Kas kari iti daduma, nagado, iti pakababalawanda. Iso nga kabsat, amirisin tayo, panunutin tayo kadi, kadagiti nasaya at abanbanag. Tadigiti kabsat, iso, iti panibaklay tayo, gapo, iti cross. Iti a cross, ti bagbagana, gapo, iti kinasaya at abanag, ngan tayo, ngagsao, kadagiti, dakes, asasao, uno, kinatangsit, kinagramugam, ken naagom. Iso di kita kapsat, ti bagbagana, nga cross, ngan tayo ibaklay. No di ket, ibaklay tayo, iti nasayaat, apanagsao, nasayaat, akababaling, di kita kapsat, ti bagbagana, a cross. So di kita kapsatin na ipapaawat idi na pong Jesucristo gapo kadagitoy ngayon tayo ibaklay. Saan ket nga ibaklay laeng iti abaga gapo iti rigat. Iti rigat nga ibagbaga na kapsat gapo itin tayo panagpamati anasayaat so di kita. Kas iti nine spirituan apalawag. Tado di kita simyasi na nipod idi nga insag kaskasabay di na pong Jesucristo gapo kadagitoy asasao handa anamati napanda nagliktadan da kadagiti sasaw matlaan ta kinunana iti Juan 6 iti 66 nanipod idin adu dagiti adalan na nagsunod da ket sandan nakikuyagen ken kuana so dayta kapsatin na ibagbaga kadagitoy asasao anay lanad iti Biblia. Takinunana iti Juan 10 iti 6. Daytoy apangarig insaw ni Sos kadakwada ngem saan da anawatan no anya kadagiti sinasauna kadakwada. Ta iditi sasauna digitoy akay papanan so digiti nine spirituan apalawag. Saan ket anayin lubungan laeng abanag no di ket dagiti banbanag. Masaan ang makita. Isu nga digiti kapsat panunutan ta kadi ken adalin tayo kadigiti kay papadan na digitoy asasao. Kadigitoy adu digiti pamaneknek na ibagbaga kadigitoy anay lanad kadigitoy asorsorat. Ta kinunana iti pamaneknek ngayon sao ni Matthew iti 13 iti 34. Amin digiti insaw ni Jesus kadigiti pangari kadigiti adu atat tao ket sanda akasaw ida no di biig a pangarig. So dito kapsatin na ibagbaga idi nyad adal na pong Jesucristo ket handa anamati. No di ket redabrabngis da isuna gapo kadigiti alagaden damet laeng nga kinatangsit inaagom abanag. Isu nga diti kapsat napapateg digitoy nga ibagbaga na kas iti naisurat iti Kolosas 1 iti 26. Kayat ko asauwen iti palimod anay limbang bayat kadagiti ginasgasot atawen ken kadagiti kapututan ngem ita may parangarang kadagiti santona so dayta kapsat tinay bagbaga idi digitoy ket handa a maawatan. Isu nga diti kapsat napapateg digitoy nga ibagbaga na nanipod pa lang idi nailemmeng digitoy akay papanan na pati kadagiti daan atulag. Ta itatta kapsat adda tayo kadagiti baro
akay papanan wenno barwa tulag nga kinunana. Kas na isurat iti Kolosas 2:3. Isu anay nakailumangan kadagiti su amin agameng iti sirib ken panakaammo. So iti kapsa ti gameng tayo nga ibagbagana haan ket nga gameng laeng iti kwarta. Nagduma na kapsa ti bagbagana gameng iti nadyusan ken gameng iti kwarta itadda datoy alubong. So di kita kapsat. So kadagiti kapsat ti papaabot ko gapu ti Facebook online Bible study tapno maamuan nyo, maawatan nyo kadagiti kay babagas digitoy asasao. Ket agyaman na iti Dios Ama, ama nakabalin ti so amin. Amen.